You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard. Makes me sick. Nú eitthvað verður að gera því við erum ekki búin í prófum. Þá verður að stytta okkur stundir og gera það skemmtilegt. Þetta sé aldrei að það koma. Já, ég veitur ekki. Hvað er þetta? Svo vandi? Róla rástur! Það ekki að drengu. Það ekki svo? Andskötars? Já. Já, þetta ekki bara fínt. Það ekki að verið. Herre, við sjáum það bara. Mátt svo lengur. Ok, bye. Ricka Jöms og Steina. Passa ekki ekki um það mér mig. I like to move it. You like to move it. I like to move it, move it. Svongur? Svongur á kampir. Já, já.
Here's one some cheese, please.